Huriani Tuhatta, adora sota patuka, parsaurata, doho debata, parjulu mahita, martangyang nahohom. Tuhatta, Maridya Mahita. Sana, hite-hite koarni di mata ama, doho koarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho koarni tot di porbadia, na tumopa langit, doho tanoon. Amin. Songonod do hatani Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sadiri uso-uso sogod di biru-biruku, jalan waktu nasida, songo pangalului ni parmahan di punganan ganun ari. Uju di tonga-tonga di burburuna akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Yang mahita ali Tuhan debata pargugo na suhatulusan na sumarmula na sumarudun di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonomu hasesani dosa hatigoran dohot hangguluan saliling-liling na dihami asimaroham lehomai dihami saya sungguli jala tobu-tobu rohanami marhite-hite toddim asa hului hami pangrupion sian o moloro pangujunan Tuhani saya pahok marhanami asa tungkor sea hami dihatam doho di baga-bagam asa jupang kami hasonangan saliling-liling na marhite-hite anakmu
Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Tangihok kamu mapatit ni dewata, ima patik palimahon, doho lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapo mudo natorasmu, asa martua ho, jala lereng mangulu, di tano na dilehon ni Jehovah dewatamu diho. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabari rohatta dewata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta, doho mida akarajatta, rodi akana tua-tua. Dang jari parota rimas nasida, iko patudo kita jala ikon holong rohatta tu nasida. Siuluad do nasida, jala subuton do rohana. Ima saatna tong rak mangirubugu mahita siat tuhatta. Ali Tuhan dewata, saya terhubungi mahami, mangulahon dapat tempat ini. Amin. Tatopoti madosata tuadopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso atugosan jala amanami. Pujo hami do warmu nabadiai ala na tergugot hami marningot dosan hami. Sai marasini roha mahobi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabi jolma ala ni hami. Namate jala nakihi siyan namate. Namanay tubano gijang doho mangodiho kami. Asiro hamdi hami. Say patok tong madi hami roha hamulateon tuho. O todi porbadia. Pangapuli na marsa roha. Pamalum masalhut na birnit. Binahin ni dosan hami. Roma ho mangingani hami.
Asa marlasi roha kami maulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin roha. Say unak tulak kami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama. Anak dohot todi korbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani itu sakta. Ay dangadong ibar ni ay sanhubdo pardosa jala hurangan mararupon kasanghapon ni debata. Alayak kanagabi Victor binahin ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana. Kinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesus na pinajongtong ni debata bain habangsa parasian marhide-hide haporsiaon di mudarna hasangapon madi debatana di bijang. Amin. Hatani debata nagadepiskel di minggu sadarion tersurat siat 2 Korit bidualu mamuka masyana itu 1:15 tajahama margate sori. Alai songon hasurma muna dinasalhut di haporseaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakkakolima muna di hami. Neng songonima hasurunga muna nang diulaon asini rohon. Dada songon paksa. Naik ayom terhes kemuni onomi rohamuna tumibakon pakakun ni akarohan. Ai diboto hamudo asini rohan itu kata Yesus Kristus. Namorahian gabi pubus alani hamu. Asa gabi mamor hamu pinorkon ni pubus nai. Odo tugas sianam napati ploi di hamu. Ai hamu juolo hian sian natauni upuka nang napatu pahon nang natuna. Asa patulus hamuma nuaing nang napatu pahon. Asa songorikot di rohal laut tumahi. Songonima nang napatu pahon. Obartu na dapat
Ayo aronai kopi roha alasan untuk nadam datu satu siang nadam. Ai dada naing kapor suhut dihamu, hasonangan ia didongan, naing masih padusan mah nian. Anggo saunari ditongtong nalu di madihahuma nahamram dinasida. Asa ditongtong nalu di madinasida nahamram asa jadidus. Pobartu natar surat, si peo nagudang, dang marlobi-lobi, jala si peo nauti, dang kurangan. Ido sahatna, martua mah natumangihon katan ini bata, jala laut yopsa. Amin. Tahatidak maha persiautai, songona hinatindak nilongata sa persiau di sadok portibion, rakma hitamadok, au persea ribata jabuka, hidup ama berguru nasa terusus, natul palagi dotan, au persea Yesus Kristus, anak kata jabuka nasa sere, iman natul Tuhan di Maria, naga kebaya satu di Maria, adora suara. Ido tuhata na tumana mirni di paguman di silatus na mati terbaca juga di hau na sila na tua tukul tukul na mulak nanguru di hari tubuh na manai tusuku lahu tusyam di kata jago amanai berguru na satu saja isi mana meraksu tado menghumi hana nuru do nama au persea di perbadian jala dosa Yahudia dan Huria atau pada Kristen akan Huria do di atas do di atas nama do mulak mengurus dalam dalam hati do dua nasa sudah. Tapi gema titing namasa di Huria tadi bagasan nasa minggu. Titik namasa di Yesus Koyo Minggu tanggal 27 Juni 2021. Goa Kopi Minggu. Goa Minggu sadayong 5 minggu kawaton dung Trinitatis. Malam minggu kawaton dung minggu khas tulusadaw ibadah. Topik minggu para hamaran Dion bagasan kolom.
kemuliaan. Songoni pasaran kemuliaan di Nusa di pasal-pasal di dalam dilaksanakan. Mari dia mahita sian nomor kita ras telepon sada dua uhuk mata pasal pilihan tanah parjodo doho ngapa dua. diriku oleh Tuhan. Taroni nauli ni Tuhan. Suruh madon dimi sao urohati. Damin ini batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta nah hinaolongan di bagasan Yesus Kristus, dihamu akadongan naro tuhuriaon ngadohoti secara tatap muka suang-songonima saluhutna ruas nihuria nama dohoti ibadah bahasa Batak di pukul 10-on dinganan nabi secara live streaming pinasaat ma hata horas marita saluhutna dihamuna nah hinaulongan hata nidibata naga bejamita dihita imasian buku 2 Samuel bidusada mamuka maisian ayat 10 pitu sahat roh di ayat 20 pitu ujahama tutongatongata takasma tabayuti hubbe di bagasan rohatta dungi dia duko si Daud ma edde adungon manangisi si Saul dogot si Jonathan anak nai lau si dokon ikon ajar honotot doi tuhala Juda edde adung taringo tusior idama tarsurat doi di bagasan pustaka ni halak nabonar oe ale hamu liaun ni Israel nungamate tertulang hamu di atas niaka robeyammu magoponai tung maragian akka ulu balang unang nian di Papua baritai digat unang manian di baritahon dia kealaman ni Askelon asa unang marlas ni ronga akka boru Palestim unang marolop-olop akka boru ni halak parhulup hamu ale dolok Gilboa sayunang manian adong nabur manetek tu hamu
manang udan madabu, manang hauma patumonaan, ay disido hadek-dekan ni lobu-lobu niaka ulu balang bolon, lobu-lobu ni si Saul, hira naso miniahan marhite-hite miak, nasodung mulak nian sior ni si Jonathan so martubol, sian mular niaka namarragean, siat tabo-tabo niaka ulu balang, porang ni si Saul pe dangdung mulak boti so martubol. Oe ale Saul dogot Jonathan akan hinaholongan jala hasudungan ni roha tagan dingulu nasida, jala dihamatayan nasida pe dak sirang nasida, dumoras do nasida sian pidong raja wali, jala gumogo sian singa, hamu ale boru Israel, tatangisi hamu masih Saul, namarulosot tu hamu akka ulos surta, nama bahen pakyam muna merjagar-jagar sian sere, magoponai tung maragian akka ulu balang di tonga-tonga ni tok tangan, nungatung mati tertuldang si Jonathan di atas robeammi, iale Jonathan, ale anggia, masai marsak rohaku pasari-sari panadingmi, tung hasurungan ni rohaku situtu doho, lomoaddo rohaku mida holong ni roham diau, asamida holong ni rohani poropuan, magoponai, tung maragian akka ulu balang, jala mago akka parhobas tuha musuon, ima sahat ni turpukta, marhiti turpukon di hamuna na hinaulongan, di pataru dohita tusara topik parhamaranggion di bagasan holong manang kasih persaudaraan. Hurian na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Raheado hita manotop pilim molo ditiki masanami di dokdo pilim silat. Manang cerita film laga. Salah satu tema na menonjol di habuna na hinaulongan na taida di si ima tema taringo tu setabihamu balas dendam. Jaladak kolat dicerita ni silati. Ale kenyataan nang ditikyope di ngolupta si ganupari tongdo masa pangalaho na balas dendam. Labatan na kejahatan dibalas dengan kejahatan. Nakpe arongdo nama balosson na jahati tuna denggan membalas kejahatan dengan kebaikan. Alai dakpiga pangalaho na mengulakon nasi songoni. Hamuna hurian itu hatta menarik do hubegei ceritaon siadongan padita nama ceritaon sada cerita songonon. Ala sogo rohani amani ultop mamereng amani sukkot manang amani sakkot meragam do dibagen cara dibagen amani ultopon laho manusai amani sakkoton. Bahkan di hamuna hinaulongan pola do dibayani mana fitnah sahatu media sosial marsa situtudo rohani amani si sakkoti mabegei sude senang dibalosi mana do pabaheran ni amani ultobi alai di oraya ka keluargana do ibana di do tu amani si sakkoti pahohom mak dak pola alon aka perbada pasok bumay si ay luja sa diri doon noni ima ninda keluarga ni ama ni sakkot ti bana habay di saratiki arong mabarita na pabuahon taringo tu barita ni ama ni ultopi arong manapabuahon tu ama ni sakkoton taringo tu ama ni ultop di pabotohom ma
ia amani ultopi lagi krisis nuaing di rumah sakit. Ala mengalami kecelakaan di mana? Jala pola do ponggol sadapatna ninna. Hamuna hurian itu hatta dung dibege amani sakot baritai pitorlas do rohana. Lasier rohana makai do kibana dope tautom marisi. Ngari jalo hobe balos nabi dahem mitu au. Setabi hamu ilo kori mana muse pitor harumati hunian ninda. Ibanin na ibana. Alani di hamuna na hinaulongan songon na lubang do pakilalan ni amani sakkoti mabigi na masa tuama ni ultopi. Nasai manusai ibana. Nasai mencemarkon na parwarwakon na mabaikna. Amani ultopi salilingon tuama ni sakkoti. Alani hamuna kadongan mulo jujur hita songon amani sukoti do pera na jujut pakilalan ni torop halak nang dipertikiet ta siulengon ate pitorlas dorohana rupani mulo dibegei nakona mara manang nang hona celaka halak nahya majahati dirita manang majahati ibana sebelumna urian itu hatta atik petorop halak na songoni alai searong do halak na solas rohana molo halak na hea majahati ibanai madabu tu parmaraan hamuna na hinaulongan salah satu na isi diturpukon ima si Daud na ditaringoti diturpukon hurian itu hatta taida madi bakasan turpukon songo dia do respon manang sikap ni si Daud dung diboto ibana Raja Saul do si Jonathan mate di parporangan. Taida nakin sikap ni si Daud tanglas rohana. Marsak do imana. Nate pe jojot si Saul tiki dingoluna saya majahati ibana. Dang peralian huasok harajaun dipikiri si Daud. Alai mengadungi do jalatu batangis do si Daud di permoding ni si Saul do si Jonathan. Arsak dot adung ni si Daud pola digubah ibana di bakasan turpukon tusada edde adung. Lau marningot jasa manang pengorbanan ni Raja Saul tu bangsa Israel. Songoni nang paralealeon ni si Daud tu anak ni si Saul, si Jonatani. Sian syair edenya dungi hamuna kadongan taida nakindanga dong Jepang. Padogan ni si Daud nalao pauru sangat ni si Sauli. Justru taida nakin akabarita na denggad do. Dohot na pasangapon diguriton si Daud jala di babua-bua ibana. Dia mai akapabahenan ni si Saul na digurito ni ibana jalan di babua-bua ibana. Jasana, perjuanganna, kehalihanna marporang, parbinotoanna di parporangan. Do pengorbanan ni Raja Saul tu bangsa Israel. Alani dipangidongon si Daud asa sude sandok bangsoi ikon mengadungi. Jadi hurian itu hatta nabarjolo diulaun si Daud dung diboto ibana moding si Saul do si Jonathan nabarjolo tu jasa ni si Saul do lao rohana. Di ngoti mana akapabahenan nadenggan sian si Saul dang mamikiri au nama gatini si Saulon. Nabaduahon arong akapangidoan taida di bakasan turpukon dipasangar si Daud dia dungi. Dia mah akapangidoan ini boy nak kita dari turpuki. Didok nakin asa tarsurat jala diajar kon itu bangsa Israel taringo tu jasa ni si Saul dogot para leon ni si Daud tu si Jonathan. Dia sapulau nakin digurito di si. Pangidoan na mangigun
asa unang sar berita hamamate ni raja tua kamusuna sida, asa unang patubulas ni roha dokot semangat dia kamusuna. Taida nakin di ayat 20. Pangidon na mangigut di hamunan ang hinaulongan, asa dokot dolo Gilboa marhabot di roha. Ima inganan parporangan dokot hamamate manang parmati ni rajai. Marhite naswadong nabur manetek manang udan madabu manang hauma patumonaan di ayat 21 nakin didok di sini. Napatulukon diede adong paridangion adong pakatidakonon taida nakin di bakasan turpukon ima keahlian dokot parbinotoan ni si Saul dokot si Jonathan memakai senjata di perperangan jala siala ni keahlian na sidana dua ido gabe taruli bangsoi di kesejahteraan. Taida mana kini dia 22 sahat 24. Palidangyon na mangigut holong ni si Jonathan pe dohot do dia tidak ko si Daud dia dungi dia do plorom. Alahea marpadan si Jonathan tu si Daud. Naikon odihonon na do si Daud sian rimas ni amungna. Marningoti mahamuna kadongan ubayan natakas dia tidak ko si Daud holong ni roha ni si Jonathan diede adungi. Atong hamuna kadongan taida manakin diturpukon nak pesongoni jahat ni si Saul tu si Daud. Alai dang gabe mago taida diturpukon holong kekeluargaan holong parhamaranggion sian ngulu ni si Daud. Alani luar biasa do sikap di si Daud diturpukon patut do si tiruota hamuna kadongan sa porsiaon akadia mana boy si putih hotta sia turpukon apalagi mamulota kaito turpukon tu topik taringo tu parhamaranggion di bagasan holong ni roha. Na parjolo taida sia turpukon nang dohonon na ima unang loas akan nahurangi manudati ngolum mangorui semangatmu mabahin akan nadenggan itu na perjulu tadi da dosyen dia dungi di hamuna na hinaulongan dangarong hata pamaloson dangarong hata dendam naruar sian pamangan ni si Daud dang dilosi bana akan nahurang di si Sauli gabe menudati ngoluna mabayan akan adenggan satabihamu unang maadong dihita pangalako balas dendam sebagian halak olodo laos diwarison dendam nai sogo ni rohanai tuak kapinoparna gabe say akan nahurangi nama makukupi parhamaranggioni bahayana manginang gabi dang tarobjar berohana mabayna kanadengkan ati pe mampu ibana lopa tu pakoni molo pe adong akan nahurang di parhamaranggioni unang ma gabi akan nahurangi lao manudeti hita lao patu pakon akan nadengkan muse ala sipata hurian itu hatta olodo alani akan nahurang lao sina ma sikap ma barbar jora-jora halak mabahin nadengkan satawihamu olodo gabi ruar siya punguan olodo gabi ruar siya narisan gabi somer pasi pakuling abbe bahkan nadeba gabi masih parwaruan di media sosial di dunia maya kasih di dalam persaudaraan bukan untuk saling menjelekkan melainkan saling melakukan kebaikan. Alani marsiaru mahita hamuna kadongan akan porsea makukubi akan hurangi markiti akan pabakenan nadenggan. Napaduahon unang lupakon pabahenan nadenggan najinalom di bagasan ngulum. Jangan lupakan kebaikan yang kita terima di dalam hidup kita.
Aidang lupa si Daud di haburjuon, dohot di pangurupion ni si Jonathan di bagasan nguluna. Alani unang ma talupakon pabahenan ni halak na dengkat tu hita. Unang matalupakon pabahenan na dengkan siyan na torasta. Unang matalupakon pabahenan na dengkan siyan debata di tonga-tonga ni ngulutta. Sedapat mungkin hurian itu hatta tabalos ma kebaikan-kebaikan akan nadengkan natajalo di bagasan motivasi na tulus, motivasi na baik jala jujur na di dasari holong kesetiaan dohot serep ni roha. Na betuluhon na ngidawat ta siya turpukon boado au dohot tamu boado hita ito nga tonga ni holong parhamarangyo ni makangulukon pangalango serep ni roha supaya kita menghidupi sikap rendah hati. Itu na betuluhon serep ni roha termasuk sada sikap na bijak doi. Mabahin ngoluon kami mampu menempatkan ngoluna turongan na jolma. Sa tabihamu daw masya kita pangalako na merasa lebih pintar, na merasa lebih baik, na merasa lebih mahir, na merasa lebih benar, na merasa lebih hebat. Alai tahargai ma akadongata toktong di bagasan tulus ni roha. Serep ni roha ido tong najupang kita di ngulun si Daud, ubay na boy ibana pasangapon si Saul, ubay na boy ibana pasangapon si Jonathan. Dang egois na dipatujolo ibana, dakka mo haboyon na di pabobo imana. Serep ni roha ido tong sada narikot jupang di tonga-tonga ni parhamaranggion asa mardalan di bagasan holong. Na parpuri na popaton anong ma dihita roha pakokopon, hati yang mau rela berkorban. Galuk bangso totu marsitahod do ngolu na sejahtera jala ngolu nagok dame. Asa jupangi rikop madisi adong pengorbanan. Dihokop si Saul do bangso nai ido main na pola mate ibana di parporangani. Songonido nang dingolu parhahamaranggion ikon arong do roha pakokopon nasara tuna asing asarap madai ngolu parhamaranggion na di bakasan holok kita. Taingok mamanginang haluot tai ima parbue ni pakokopon ni Tuhan Yesus doi. Ima situruota asa jupang parhahamaranggion di bakasan holong ikorak masih rupa mahita. Berkorban baik secara materi, secara tenaga, secara waktu nang diaka pikiran na membangun. Adong dosa halak motivator madok pengorbanan adalah meninggalkan kebaikan kecil untuk mencapai kebaikan yang lebih besar. Alani korradero kita berkorban di bagasan serep ni roha. Na perpudi mamanginang arong do hujaha di buku sada cerita taringo tu ngolu naik korela kita berkorban di sada cerita 65 cerita tentang kebahagiaan panurakna rakito jati omi. Upabua matu hita ceritai di sada tiki arong ma sahala pemuda na terpelajar naik pesawat. Dung nako imana di pesawati, nako kimana sian Semarang, laubor kak tu Jakarta. Di pesawati, rap saudulam maibana, do sada ina, naung lansia. Hamuna na hinaulongan, burjuro pemuda na terpelajaron manisi inattay. Yala, tak sadeliling gabi ngobrol do na sida masay denggan. Roma pemuda na terpelajaron sa tabihamu songon nasok tau may bana
idok ko di mana ma tu inatan dalan siyai ay naing tu Jakarta ho inang nalaw majupang anak mo do. Dungi tersenyum do inatai di gelengi mana do kepalana uluna sa tabi madok daong ay naing tu Singapura do au na transit do non pesawaton sian Semarang transit tu Jakarta. Jadi lao melanjut tu perjalanan do no tu Singapura alarong do anakku si nomor 2 di Singapura tinggal. Dungi Roma pemuda idok kemah, bah hebat doh wate inang. Arong doh HP anakmu di luar negeri ate. Ido, arong doh anakku di luar negeri. Inang, manuku mau muse. Arong doh pemusi anakmu akan asing. Arong doh anakku si nomor 3. Karejuna dokter. Tinggal di Malang doi mana? Dungi anakku nomor 4. Tinggal doi mana di Lampung, di perkebunan. Pegawai di perkebunan doi mana? Arong do musi anakku nagabe arsitek. Inay mana? Ima anakku na palimahon. Dungi anakku na ponopon, tinggal do di Semarang. Ibana gabe dosen di sada perguruan tinggi na terkenal. Heram matong pemuda na terpelajari na dilabungi natai mabegi cerita ni natai. Beh, hebat-hebat doa teh anak ni tahun berhasil lo ibana mendidik mengajari anak nai. Dungi itu Roma musi pemuda na terpelajaron. Ala nakikan na di pabotohon inatai kan anak na napaduahon, patuluhon, pawapaton, palimahon, pawanapon. Alana si nomor 1 dan di pabuah dope. Dungi di barahani on pemuda memanukun. Setabi jo inang ai anakmu si nomor 1 baru tahe ulauna di dia do ibana. Dungi Roma ina tahun idok ko ni mana ma ayang go anakku si nomor 1 ibana martani do ulaun ni bana. Jala tinggal do ibana di daerah Godean di Jogja. Jadi martani ibana jalak pola bolak haumana ni ulanai. Dungi ala di begei pemuda na terpelajari songoni padok ni natai. Roma pemuda ni nai mana ma. Bah, maju inang ate. Gabi ate biasa ngonda lungur roham ala husukun anakmu si nomor 1 HP petani do ibana. Ala bitoro do muse inatai mangalusi pemudai. Idok ko inatai ma. Enggak apa-apa nak. Tak kecewa di anakku si nomor 1 na tapi petani ibana. Inatai mahu tersenyum. Inatai mahu se justru asa dibotoho na masai bangga doau di ibana. Alana dibotoho do ibana do mabiayai sikola ni anggina sude. Sian hasil ni haumana na sopola bulaki. Ibana do memperjuangkan akka angginai marsikola. Mabegei hamuna kadamang dainang gabe sipma jala pitor buka masetabi amu pamangan ni pemudai longang mai bana dang bobe bana madok agia aka. Idok koninatai mamuse tukpe abang nai mengurupi sudiana anggi akang ginai. Alidang gabe gijang rohani abang nai. Tak boleh pabuah-buai, tak boleh pahata-hatai, dan gabe lomo-lomo na makatai. Tetap do serep rohana. Bahkan ang ginay pe, di boto do menghormati abang nai. Ipaliani halakido napatu pasonakon abang nai tadda lasni rohana dihaburjon ni abang nai
ditiki marsikola nasida. Mahamuna kadamang dainang rikot nai hape itonga ni holong parhamarang gioni asadong hadadio talo berkorban. Lau mangulu di bagasan serep ni roha. Taingok ma pakokopodido sada bukti ni holong songon nabi nai ni Yesus tu kita asa parjabbar hita kana porsea di harajaon ni debata. Amin. Martangiang mahita. Muliate ma rohanami di hole Tuhan di bata. Nunga dipakulingi kami marhiti hatam. Atong pasu-pasu mahatam. Huingot kami mahatam. Jala hulau kami mai Tuhan. Asa takas hupatuduok kami. Jala berjuang kami marhiti pangurupiomu. Lau makanguluhon holong parhahamarang gioni di bagasan holong. Asa jupang dame las ni roha pasu-pasu nasiak koi di tonga-tonga ningulu nami. Ale amang nabasa pasu-pasu mahami saluhutna akaruas di huriam mulai siya namemet sa tu namagurang nangakan tua-tua nangulan siya. Di dia penasida nuaing Tuhan hami na adong ro di bagas joroon do ruas nuriam na suwoy ro ala ni pangotak ni COVID nalam tu hebat na menggugay roha ng ngulu nami Tuhan. Alay danggabi pangabati di hami lau marsaur maredde manangyoko ay boy doi hupatupahami di bagas na bibe marhite na manghihuton live streaming. Ale Tuhan debata say dongani mahami ruas di huriam padita doot keluarga ng parhalado diak kaulaw namibe Tuhan. Asima roham dihami Tuhan. Padao mahami siya nakaparmarani daging ng toddipe. Padao mahami Tuhan siyan bahaya virus COVID-19 siya. Alani jaga mahami Tuhan. Unak pola relaw hami kaluar molo so apala rikot. Alai tetap mahami Tuhan di bagas nami laho mangulahon ulahon nami martangiang manangyak ko nakadongan nami manangihon hatam mamuji pasangapon guarmu na badiyay nang dia karuas nuriap ya Tuhan na bergumul di bagasan tikyo Tuhan dia ka na marsahit menaun dia ka na mengalami persahiton na dirawat di rumah sakit nang dirawat di Jabu pe Tuhan nang dia ka na hona COVID na terpapar COVID na dong dirawat na ikon isolasi mandiri alas wadong beinganan di bagas nabi na sida dirawat Tuhan songod dia pe kiadan na sida Tuhan termasuk ma na mengalami tingkat na borat na ikon membutuhkan ventilator Tuhan. Ale Tuhan debata asi maroham Tuhan tukpe suhu guari kami sada-sada nasida pribadi lepas pribadi keluarga lepas keluarga karuas ni urami Tuhan nahona kopi Tuhan nahona parsahiton di bagasan tikyon welek-welek kami maho Tuhan utangnya kok kami mana sida saluhut nali Tuhan nasi maroham pamalum mana sida Tuhan roh maho Tuhan lo mandapoton nasida memakulingi roh kanang pikiran nasida asa unang gale pahaporsion nasida asa unang moro semangat nasida Tuhan asa tabba imun nasida Tuhan saya lehon ma semangat pakirimon na mangolu di nasida Tuhan papos roha nasida Tuhan tukdo gogom tukdo huasom lo pamalupo nasida Tuhan danga dong na sotar patupaho ale Tuhan saya parrohai parbisuki nasida unang luas nasida madili lehon holong dohor kepedulian nama saya bagas dia ka para medis dia ka dokter dia ka gugus tugas na terlibat Tuhan menangani COVID asa tergerak nasida berbelas kasihan lau menangani lau mangubati akka namar sahid COVID ali Tuhan debata moliate marohanami di ho Tuhan sahat di homa ngolu ni ruas ni huriam ngolu ni parhaladum
nangolu ni bangsa nami Tuhan, odingi mahami Tuhan, pasu-pasu maka program vaksinasi Tuhan, asaboi mardalan dohok denggat Tuhan, pahehe ma rohan ang pikiran nami, asa marhamana atok kami Tuhan, asa unang lam tabba nahona COVID-10 sia, Roma ho Tuhan, mangurupi kami nang bangso namion, sahat di ho mahami Tuhan, pasu-pasu makaruas nuriami, namarlas idroka, namarulang tahun kelahiran, namarulang tahun perkawinan, napasahato na kapilian na, napasahato na kaucapan syukur na, baik dalam bentuk bunga na dipasahat na sida, bunga altar di tonga-tonga ni kuriaon, manangisi pe Tuhan ruas nuriami Tuhan, nama kilalakon dengan bahasa doa sinroham Tuhan, lam tabay pasu-pasu tina sida Tuhan, tabay las ni roha Tuhan, asang giat lam memuji-muji nasida, diakka pabahenammu Tuhan, mauliate maroha nami di ho Tuhan, sahat di ho mangulu nami, asi maroham di kami, di bagasan Yesus Kristus, amin. Marede mahita, uhukma tapasahat piliatta, baik na di gerejaon, dohot na di jabut tabe, boy mamuse ta transferi tuaka rekening huria nang ditotopon. Marede mahita. Lam ho jala togu jonjong mahita dengan tabe tatangyak ko mapiliata martangyang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan dohon na sa ulibasa na milutus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti asaku para siya kami pilianon. Patimbul kon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamin na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajaunmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang.
Leon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihot tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Calo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Sadi dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasaorkon madamena tuton di munabi. Di hamuna kada mangdainang na di bagas joroon songsoni na di bagas tabe kami pertugas di ibadah pukul 10 secara live streaming pasahato tuhita selamat hari Minggu marita saluhurna horas ma jala salam sehat mari kita Oh, rasanya tuh. Butima